Shalom, Boker Tov depuis Jérusalem. Journée du souvenir de nos soldats, de nos civils tombés. Dans ces combats, durant ces combats, pour la renaissance d'Israël, pour le devenir du peuple et de la terre d'Israël. J'ai choisi, dans ce livre qui est devant moi, l'anthologie juive écrite par Edmond Flegg en 1923, remanié, réédité en 1950, un certain nombre de textes de nos poètes et écrivains israéliens. Le premier que nous allons lire, est un texte de Nathan Alterman. La terre était silence. Le rougissement du ciel peu à peu s'obscurcissait sur des frontières fumantes. Cœur brisé mais respirant, la nation attendait de recevoir le miracle. Le sans pareil, l'unique. Pour la célébration, elle était prête, levée avant la lune, enveloppée avant le jour, dans la solennité et dans l'épouvante. Alors d'en face, une fille, un garçon sortirent. Et doucement, doucement, avant la nation et devant elle, ils marchèrent. Ils portaient la blouse des jours ouvriers et la ceinture et la chaussure lourde. Et ils montèrent sur le sentier et silencieux, ils marchèrent. Ils n'avaient point changé leurs vêtements, ni lavé d'eau les traces du jour à la peine de la nuit au feu. Là, très là, mais voués au vœu de refuser le repos, ils sointaient la rosée de la jeunesse hébraïque. Ils s'avançaient les deux, en garde à vous, ils s'arrêtaient immobiles, et nul signe pour savoir s'ils étaient vivants ou percés de balles. Alors, baignée de charme et de larmes, la nation demanda et dit « Qui êtes-vous » Et silencieux, les deux répondirent « Nous sommes le plateau d'argent sur quoi fut donné l'État au peuple des Juifs. » Ainsi parlèrent-ils, puis, au pied de la nation, enveloppés dans l'ombre, ils tombèrent. Et se racontait le reste dans l'histoire d'Israël. Un deuxième poème qui nous inspire énormément en ce jour de souvenir national. Aussi de Nathan Alterman. Du pont d'un bateau vacillant, au quai du port il descendit. Et au quai du port, sous forme d'une auto militaire et d'un sergent, une patrie l'attendait. Sur son nom, elle imprima un cachet. Dans le sac, elle lança ses vêtements. De sa bouche, au son de la fine pluie, elle extirpa un serment terrible. Puis nous le vîmes qui rampait, qui se penchait, qui faisait la queue avec son assiette. Et nous savions, sans foyer, sans amis, on a froid quand on guerroie pour une génération. Ce pays ne lui a donné encore ni un ami, ni un coin pour abri, ni une joie d'entre ces 1000 joies dont nous a doté la patrie. Non, il n'a reçu au bord de sa main que sa vie arrachée à l'épée. Mais sa vie même, quelque part, au désert, à sa patrie, il l'a rendue. Un deuxième poème de Nathan Alterman qui bien sûr nous émeut énormément. J'ai choisi un autre texte de nos auteurs hébraïques. Il est d'une éminence littéraire, Reuven Grossman, et j'aimerais vous le faire partager en ce jour-là. Ton portrait, Noam, fils chéri, sur la table, parmi les fleurs, comme dans mon âme meurtrie. Ta mère les asperge tous les jours, d'une main tremblante, et humecte chaque tige d'un frisson de prière, d'une larme d'amour. Chaque feuille envoie son parfum, on dirait une réponse, caressant son cœur qui se ploie, le cœur endolori d'une mère. Et la nuit, chaque nuit, moi, le Père, je rends visite à ton image et, comme un autel de douleur,
je verse le feu de ma parole silencieuse. Sur le bourgeon, et sur le poème, sur Dieu et sur la mort. D'une harpe devenue muette, mon âme se laisse prendre dans le buisson ardent de tes yeux comme un papillon honteux. J'ai mis aujourd'hui dans ta couronne l'immortalité que tu aimas, cette fille de la souche des grands aïeux, et ton silence brilla. Comme dans les temps où nous allions ensemble dans les sentiers du néant, ton silence s'ouvre devant moi et me chuchote. Mes fleurs, les feuilles de la reconnaissance chanteront pour vous dans le secret. Ce bourgeon admirable n'est qu'une broderie de chant que Dieu m'envoie comme présent. Dieu crevasse mon pays du sang de mon cœur et des néants d'hier pour y faire pousser des fleurs de soleil, la mélodie de la vie bourdonnante. Cessez de pleurer, éloignez-vous des gémissements du deuil, écoutez, la harpe ne s'est pas tue. C'est un chant d'immortalité. Un autre de nos grands auteurs hébraïques est célèbre bien sûr, il s'appelle Uri Tzvi Greenberg et il écrit dans le journal Haaretz en janvier 1948 de cette sorte de poussière. Ils furent des choisis lançant des cris de joie, leur voix s'est tue. Fils de la souche de David qui, l'épée à la main, tombèrent. Et si simple et gentil comme David, de la famille des bergers. Et ils t'ont remercié, Seigneur, pour la poussière. De cette sorte de poussière, tu as créé le premier homme. De cette sorte de poussière, tu as créé la montagne du temple et la poussière de la roche de la montagne du temple. Et pour cette sorte de poussière, ils t'ont remercié, Seigneur. Leur mort n'est pas la mort. Qui regarde leur tombe finit d'être esclave. Que leur souvenir soit béni. Que l'Éternel, Dieu d'Israël, puisse venger le sang versé par Israël et redonner et redorer le blason d'Israël et ses lettres de noblesse à un peuple qui n'aspire qu'à une nouvelle identité de la manière d'être homme hébreu et homme tout court. Shalom depuis Jérusalem.